حي على الفلاح. Шайх, Дала хан яхйойла хьан. Тахана вай цхьаболу нах терхь дечу хенахь, витрун ламаш цӀахь дийр ду олий, имам Ӏадда а витий, арабовлий дӀабоьлху, церан хьал муха хир ду? ХӀара суннатан дуьхьал дерг ду. Пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, имамца и валлалц ламаз динарг мила валахь, и буса Ӏибадат динчех язвир ву. Ай буса ца хилча, Ӏибадат динчех язвир ву иза. Делахь имам валлалц Ӏан веза и ламаз дина, и шен кхоччуш АллахӀера ял езаш валахь. Делахь буса тахӀажжудан гӀад лууш хилча, хӀун дийр ду цо витрунаш дина аьлча, юха гӀоттур ву-кх и шен Ӏуьйкъана, тахӀажжудан. Цо имамца витрунаш динехь а, тахӀажжудан гӀоттур ву иза. Делахь шозлагӀа ша тахӀажжудан гӀетташ а витрунаш дан хьашто яц цунна. Дуьххьара цо динарш кхачо хир ю. Тахана цхьаболчара буса ша дийр ду олий, витрунаш арабовлу уьш. Делахь и суннатан дуьхьал дерг ду. ГӀоле дерг имамца дар ду витрунаш. Буса тахӀажжудана ю шозлагӀа дан хьашт вац и.